Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin sidang Jumaat yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjelang khutbah Jumaat lebih kurang 25 minit, kita akan isi dengan tazkirah insyaAllah di bawah tajuk Falsafah Idul Fitri dan Makna Syawal. Kita saat ini sedang berada di bulan Syawal. Setelah berakhir Ramadan, sambung Syawal. Apa makna Syawal? Satu Syawal dipanggil Idul Fitri. Apa makna Idul Fitri? Kalau kita tidak tahu makna, kita tidak akan berusaha untuk menjadi insan yang sempurna. Sebagaimana permohonan terbanyak setiap hari, ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus. Tapi bila kita tidak tahu apa makna siratal mustaqim, kita tak akan kemana. Akan menjadi Muslim macam Muslim biasa. Padahal siratal mustaqim dijelaskan oleh Allah dengan tegas pada ayat 69. Mereka yang ikut Nabi, Siddiq, Syuhada dan Salihin. Itu sebabnya supaya doa kita, tunjuki kami jalan yang lurus, minimal 17 kali sehari kita ucap. Barulah berkesan, oh itu rupanya makna siratal mustaqim, yaitu perjalanan hidup Nabi, Abu Bakar As-Siddiq, syuhada seperti Umar, Utsman dan Ali, dan orang-orang saleh. Kalau Ramadan itu diambil dari perkataan ramad. Ramad maknanya panas yang membakar. Bahasa Arab ramad diambil dari perkataan Ramadan. Kata ulama bahasa, satu di antara makna Ramadan adalah panas yang membakar. Lalu mereka artikan Ramadan membakar semua dosa. Semua dosa. Lalu begitu berakhir Ramadan, masuk Syawal. Satu Syawal dipanggil Idul Fitri. Apa makna Id? Dalam bahasa Arab, Id ini akar katanya sama dengan audah, i'adah, adat, yaitu sesuatu yang dilakukan berulang-ulang kali. Itu sebabnya Nabi Muhammad SAW larang kita
menjadikan kuburan baginda sebagai aid. La taj'alu qabri aidan. Jangan kamu jadikan kuburanku sebagai aid. Maknanya dikunjung berulang-ulang kali. Itu sebabnya bila kita sebut ia sudah menjadi adat, betul tak? Maknanya perbuatan itu dilakukan berulang-ulang kali. Baru layak dikatakan adat. Kalau sekali buat, berhenti tak buat-buat lagi, itu bukan adat. Adat mesti dibuat berulang-ulang kali. Oleh sebab itu apabila kita pergi ke Madinah, tujuan utama kita bukan kuburan Nabi. Tujuan utama pemergian kita ke Madinah adalah Masjid Nabawi. Ini sebagaimana sabda Nabi dalam hadis sahih, jangan sekali-kali kamu memberat-beratkan pemergianmu untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Al-Masjidil Haram wa Masjidi Hadza wa Masjidil Aqsa. Jangan kamu memberat-beratkan pemergianmu untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram, Mekah, Masjidku ini, Masjid Madinah, dan Masjidil Aqsa. Betul tak? Ketiga-tiga masjid itu ada kelebihan tersendiri. Sekali salat di Masjidil Haram Mekah sama dengan 1000 kali salat di masjid lain. Sekali salat dalam Masjid Nabawi sama dengan 1000 kali. Sekali salat di Masjidil Aqsa sama dengan 500 kali. Itu sebabnya tujuan kalau kita ziarah Madinah adalah Masjid Nabawi. Sempena berada di situ, lalu kita ziarah kubur Nabi. Kubur Nabi bukan jadi tujuan utama. Nah, mengapa Pak Ustaz dipanggil Idul Fitri? Eid maknanya sesuatu yang dilakukan berulang-ulang. Betul tak setiap 1 Syawal kita akan rayakan hari raya Idul Fitri? Betul tak 10 Zulhijjah kita rayakan Idul Adha? Itu sebab ini dipanggil atau diawali dengan Eid. Idul Adha, karena adhiyah itu maknanya korban. Kita korban lagi, 10 Zulhijjah tahun berikutnya korban lagi, diulang-ulang. Nah, kalau begitu, apa pula makna Idul Fitri? Eid, kita ulang balik merayakan Idul Fitri. Apa pula makna Fitri? Fitri diambil kata fitrah. Fitrah maknanya suci. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Tiap-tiap anak yang lahir adalah lahir dalam fitrah. Apa makna fitrah tadi? Suci, bersih. Dengan kata lain, betul tak? Baby lahir keluar dari perut ibunya tanpa dosa.
Adapun pendapat manusia lahir sudah bawa dosa, itu fahaman Kristian. Itu sebabnya Isa perlu disalib untuk menebus dosa umat manusia. No, Islam tak macam itu. Semua baby yang lahir, sama ada ibunya muslimah atau kafirah, tetap anak itu suci. Itu sebabnya anak-anak bila meninggal dunia sebelum balik, tempatnya garanti syurga. Garanti syurga. Sebab mereka belum mukallaf, belum dibebankan dengan kewajiban-kewajiban. Mukallaf itu kan syaratnya dua, akil, baligh, berakal dan sampai umur. Jadi Idul Fitri, Eid kembali. Fitri itu fitrah, suci. Ini sesuai dengan hadis riwayat Imam Ahmad, Imam An-Nasai dan Imam Ibnu Majah. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti. Inna Ramadhana iftaradallahu siyamah wa inni sanantu qiyamah man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban kharaja minaz dzunub kayaumi waladathu ummuhu. Allahu Akbar. Coba ingat selalu makna hadis ini. Sabda baginda, Inna Ramadhana, sesungguhnya bulan Ramadan, syahrun iftaradallahu siyamah. Ramadan adalah bulan yang Allah wajibkan berpuasa padanya. Lalu Nabi tambah, wa inni sanantu lil muslimin qiyamah. Akulah yang mensunatkan orang-orang Islam qiyam pada malamnya dengan salat tarawih, witir. Nabi yang menyunatkannya. Lalu apa kata Nabi? Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban. Barang siapa yang berpuasa Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap semata-mata redha Allah dan ganjaran di akhirat. Kharaja minaz dzunub. Kami keluarkan dosa dari manusia itu. Kayaumi waladathu ummu. Sehingga dia bagaikan baby yang baru dilahirkan oleh ibunya. Allahu Akbar. Syukur tak kita? Apa sebab? Sebab kita dah berpuasa Ramadan setiap siangnya. Kita telah tarawih witir malamnya. Sahur, tadarus, baca Quran, iftar, beri orang berbuka puasa, sedekah. Ramadan bulan ampunan. Ramadan bulan rahmat. Malah dikatakan Ramadan itqum minan nar. Bulan yang Allah paling banyak bebaskan manusia dari api neraka. Begitu berakhir Ramadan sebulan, esoknya 1 Syawal. 1 Syawal itulah, kata Nabi, keadaan kamu bagaikan baby yang baru keluar dari perut ibu. Ada dosa lagi tak? Hadis sahih. Itu cantiknya bila kita faham Islam.
Nah sekarang setelah kita tahu makna Idul Fitri, maknanya kembali suci. Mengapa kembali suci? Berdasarkan hadis tadi. Kita bagaikan baby yang baru lahir dari perut ibu. Betul tak? Setiap baby yang keluar dari perut ibu adalah suci, bersih, tanpa dosa. Barangkali bapak-bapak sekalian pernah dengar satu hadis yang sebenarnya itu hadis palsu. Hadis itu berbunyi, waladuz zina la yadkhulul jannah. Anak zina tidak akan masuk syurga. Hadis palsu. Siapa yang perlu dipersalahkan? Anak yang baru lahirkah atau ibu bapaknya yang berzina? Ibu bapaknya yang layak masuk neraka, yang tidak layak masuk syurga, bukan anak. Sebab itu bercanggah dengan hadis sahih. Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah fitrah, suci, bersih. Malah kita berani mengatakan, anak halal pun juga tidak layak masuk syurga apabila membesar-membesarnya tanpa iman dan amal saleh. Betul tak? Allah Subhanahu wa taala Maha Adil. Takkan anak yang lahir daripada ibu bapa yang berzina, yang kita istilahkan dengan anak tidak sah taraf. Kalau di Indonesia disebut dengan anak gampang. Gampang maknanya mudah mendapatkan tanpa perkawinan. Tak. Oleh sebab itu, andai kata kita ada memelihara anak-anak luar nikah, tak usah bimbang. Kalau kita bimbing baik-baik, dia juga layak tak masuk syurga? Yes. Setelah kita tahu makna Ramadan. Apa makna Ramadan tadi? Panas yang membakar. Sehingga kata para ulama, orang yang puasa Ramadan, dosanya dibakar sehingga habis semua dosanya. Muncul satu Syawal dipanggil Idul Fitri. Apa makna Idul Fitri tadi? Kembali kepada fitrah, kembali suci, sebagaimana hadis tadi. Ustaz ulang sekali lagi. Inna Ramadana syahrun iftaradallahu siyamah wa inni sanantu lil muslimin qiyamah. Faman sama Ramadana imanan wa ihtisaban kharaja minadz dzunub kayaumi waladathu ummu. Sesungguhnya Ramadan, bulan yang Allah fardukan, wajibkan berpuasa padanya. Dan aku, kata Nabi, sunatkan orang-orang Islam agar melakukan qiyam pada malamnya, yakni tarawih witir. Siapa yang puasa Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap semata-mata reda Allah, keluarlah dari dirinya semua dosa, sehingga dia bagaikan baby yang baru keluar dari perut ibu. Kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya Rabbal Alamin. Nah, tinggal apa makna Syawal, Pak Ustaz? Syawal dalam bahasa Arab maknanya irtafa'. Irtafa'. Bila kita lihat dalam kamus Arab English, Syawal maknanya upgrade. Upgrade. Peningkatan. Itu sebabnya seseorang yang rajin puasa siangnya dalam Ramadan, rajin tarawih witir malamnya, tadarus baca Quran, tak sewajarnya mereka masuk Syawal jadi merudum. Faham makna merudum?
menurun. Syawal maknanya meningkat. Sila cek balik diri kita masing-masing. Tapi ada yang tanya, Ustaz, apakah arti meningkat, Pak Ustaz? Ini satu lagi. Prinsip dalam Islam, amal yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala bukan amal yang banyak. Tolong ikuti sabda Nabi, inna ahabbal a'mali indallah adwamuhu wa in qalla. Sesungguhnya amal yang paling dicintai, disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan, walaupun amal itu dilakukan sedikit-sedikit. Kalau dalam Ramadan khatam Al-Quran 30 juz karena kita sudah plan satu hari 1 juz. Tak semestinya dalam bulan Syawal kita mesti khatam 2 juz. Bukan itu. Kalau tarawih umpamanya 11 rakaat, 13 rakaat, dengan witirnya kadang-kadang sampai 23 rakaat, tak semestinya kita buat salat malam lebih dari bilangan itu. Dengan kata lain, yang mustahab quantity atau continuity. Dengan kata lain, banyak jumlahnya atau amal itu dilakukan secara istiqamah. Istiqamah. Berterus-terusan. Teruskan qiyamul lail walaupun tidak 11 rakaat seperti tarawih witir. Lakukan tahajud walau 2 rakaat ditutup dengan 1 witir. Tapi setiap malam. Baca Quran walaupun hanya 25 ayat tapi setiap hari. Itu maksudnya. Peningkatan dalam Islam, Syawal, ia tidak membawa makna dalam bentuk banyaknya. Tidak. Usahakan amal sedikit, tapi amal itu diterima oleh Allah. Ingat selalu, syarat amal diterima oleh Allah ada 3. Islam, pelakunya mesti beragama Islam. Amal baik apapun yang dilakukan oleh orang kafir, Allah tak akan terima. Tolong ikuti ayat 85 Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu. Dan di akhirat nanti, dia pasti jadi orang yang merugi. Orang kafir kirim bantuan untuk mangsa tsunami atau gempa bumi berjuta-juta ringgit. Zero, tidak ada value di sisi Allah. Karena apa? Dia non-Muslim. Itu maksudnya. Syukur tak kita jadi orang Islam? Kita berdoa pada hari Jumaat yang penuh mustajab ini. Mudah-mudahan keislaman kita hingga akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. 1. Apa saja amalan orang kafir Allah sebut dalam Al-Quran, tolong ikuti. Haba'am mansura. Segala amal baik yang dilakukan oleh orang-orang kafir bagaikan debu yang diterbangkan angin. Itu nilainya. Sia-sia.
Namun demikian bukan semua amalan orang Islam diterima oleh Allah. Amal tersebut mesti ikhlas lillahi ta'ala. Tak boleh campur syirik dalam hidup. Jangankan syirik besar, syirik kecil pun tak boleh, iaitu riya. Kalau kita beribadat, salat ke, baca Quran ke, riya, nak menunjuk-nunjuk, diterima tak? Padahal itu riya. Riya itu kata Nabi, syirik kecil. Lebih-lebih lagi lah syirik besar. Percaya dengan ramalan bomo, itu syirik besar. Percaya pawang dapat alihkan hujan, syirik besar. Memohon berdoa pada keramat-keramat tertentu, minta disampaikan doa pada Allah, syirik besar. Syirik kecil saja mengakibatkan amal ditolak. Okey. Ikhlas ini sama dengan makna tauhid. Dan syarat yang ketiga, ini yang terakhir, yang banyak sungguh umat Islam terlepas pandang. Apa dia, Pak Ustaz? Beribadat mesti ikut cara Nabi. Tolong ikuti sabda Nabi. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Tentang haji dan umrah, khuzu anni. Tolong ulangi. Khuzu anni manasikakum. Ambil hanya daripadaku cara pelaksanaan ibadat haji dan umrahmu. Bagaimana cara tawaf? Melontar jamarat berapa batu? Batu sebesar apa? Wukuf di Arafah berapa hari bulan? Memakai ihram pada miqat. Di mana miqat bagi orang Asia Tenggara? Semua itu mesti tertakluk. Sebab bila kita buat amal ibadat tidak ikut cara Nabi, besar kemungkinan amal ditolak. Tolong ikuti hadis Nabi. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amal itu ditolak. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia. Dan sewaktu sudah. Sebagai kesimpulan, minta masa 1 minit saja. Khasnya bagi yang datang lambat. Hari ini kita buat tazkirah berkaitan dengan Ramadan, Syawal dan Idul Fitri. Apa dia falsafah Idul Fitri? Apa makna Syawal? Apa makna Ramadan? Ramadan dia ambil di kata ramat. Ramat maknanya panas yang membakar. Kata ulama dari makna itu, ia membawa makna siapa yang puasa siang Ramadan, qiyam pada malamnya, dosa-dosanya dibakar oleh Allah sehingga dia tidak berdosa lagi. Idul Fitri, Aid maknanya kembali, berulang-ulang. Setiap 1 Syawal kita ulang memperingati hari raya Idul Fitri. Setiap 10 Zulhijjah kita rayakan memperingati hari raya korban. Itu sebab dipanggil Idul Adha. Aid dia ambil dari kata adat, iaitu berulang. Fitri maknanya fitrah, suci. Jadi Idul Fitri maknanya manusia pada hari 1 bulan Syawal itu adalah bersih, suci dari segala dosa. Dia taubahnya bagaikan baby yang baru keluar dari perut ibunya, sebagaimana hadis yang kita sebutkan tadi. Dan terakhir Syawal. Dalam English, Syawal itu maknanya upgrade, peningkatan. Dan peningkatan di sini bukan dalam makna jumlahnya yang banyak, tetapi peningkatan di sini yaitu kita hendaklah lakukan amal-amal saleh yang terbiasa kita lakukan dalam Ramadan berterus-terusan dengan istilah istiqamah. Kita doa bersama, tolong ikuti. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Nah, atas dasar inilah kita umat Islam selalu sebut sempena hari raya
Tolong ulang, minal aidin wal faizin. Minal aidin maknanya mudah-mudahan kita termasuk ke dalam orang-orang yang kembali kepada fitrah. Itu maksudnya. Wal faizin, mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang menang. Sekian dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.